Hoki rawa mai ki te kāinga, kua tangohia e Oranga Tamariki te tama i tūpono whakatakahia atu e tētahi kaimahi ki te whare pūtahi o tētahi kēnge. Hei tā Oranga Tamariki, i te mōhiotanga i hē te wāhi i whakatakahia ai taua tama rā, ka tere tonu tā rātou rere atu ki te tiki i a ia me te whakahoki i a ia ki te wāhi tika, arā, ki te āhurutanga o tōna whānau. Hei tā Oranga Tamariki, kei te mahi nui rātou ināianei ki te tāwharau i taua tama rātou ko tōna whānau, nā te mea kei te tino kōrerotia tēnei take i runga i ngā pae pāpori i tēnei wā. Ka mutu, kua puta he kiriata o te tama nōna i te whare pūtahi kēnge nei. Anyway whānau, what I'm pissed off about is that this young fella here has been dropped off at the pad, threatened that uh, if he wants to be a tough guy, she's gonna drop him off at the pad. Anyway, I'm not even a pitch member, but he's at my ass. This young fella here is future. You know what I mean? Hei tā Oranga Tamariki, kia oti rā anō tā rātou rangahau nā te aha i hua ake ai tēnei hapa, kātahi rā rātou ka kōrero anō ki te hunga pāpāho.